muragabe barundi barundikazi muragabe bantu mutuye mu gihugu cy'uburundi na cane cyane abatuririye ishyamba ry'ikibira ah, hafi n'amabayi barundi barundikazi rero turashikiwe n'amakuru akomeye cyane amakuru ah, agendanye n'umutekano w'igihugu cacu cy'uburundi amakuru ah, ariko aravuga ku bijanye n'umutekano w'igisirikari aho nyine eh, biriko biravugwa ko abaroberi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda basubiye kwibonekeza hafi n'ishamba ry'ikibira c'ibitoke rero abaroberi b'abanyarwanda barateye ubwoba 'abanyagihugu b'imabaye abanyagihugu bo ku mitumba ya gafumbegeti rutorero na mukoma baratekewe n'ubwoba batinya abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baba mu ishyamba ka marya kibira baza kurondera ivyo kujya mu banyagihugu basaba ko woumutekano wongerezwa kandi bamwe muri bo baramaze guhunga ako karere Buramatari wa cumi necibitowa buramotari wa kibitoke ubu rarukubushyira uburengero aragabisha umuntu wese akurana n'abo barwanyi ubu buramotari akavuga ko ibihano bitegereje ku bazobirenga ko aya makuru hamwe n'andi rero niyo tugira tubashyikirize mu kanya hanyuma y'akaruhuko gatoya kaze barundi barundikazi ikaze mwese mu dukwirikirana muri ngaha mu gihugu c'uburundi abadukirikirana bari mu gihugu kibanki c'u rwanda abari mu gihugu ca uganda abari mu gihugu ca tanzaniya abari muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo yikana barihakurya amazi manini muri yandi makungu eka tutibagiye abari mu bihugu bya shine abari muri rusiya abari muri kanada abari muri usa abari muri japani abari muri australia n'abari mu bindi bihugu bidahengeshanya kutwereka ko bidukirikirana abakurikira amakuru yacu nibajya baherere gufyonda sabone kuri shene yacu namwe bwe mwebwe munsi munsino video murabe ahari jambo sabone kuri mwebwe mukoresha urimi rw'igifaransa bararaba kandi ahari jambo subscribe baje bakoresha urimi rw'icongereza mu nyuma baragira jeme na paritaje canke shaana layike kugira ibitubashikiriza bishikire inchuti nabajyango banyu barundi barundi kazi mu makuru yacu rero turababwira ibiri ko biravugwa mu bijyanye n'umutekano turababwira kandi ibiri ko biravugwa mu bijyanye n'ubutungane turababwira kandi n'ibiri ko biravugwa hanze y'igihugu cy'u burundi amakuru yacu reka mu buryo buye intanuye tuyatangure kuyavugwa ngaha mu gihugu cy'u burundi mu bijyanye n'umutekano cy'ibitoke abaroberi b'abanyarwanda barateye ubwoba abanyagihugu b'imabaye abanyagihugu bo ku mitumba yagafumbegeti rutorero na mukoma baratekewe n'ubwoba batinya abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baba mw ishyamba ka marya kibira baza kurondera ivyo kujya mu banyagihugu barasaba ko umutekano wongerezwa kandi bamwe muri bo baramaze guhunga ako karere buramatari wa cibitoke uburaruko bushira uburengero aragabisha umuntu wese akorana n'abo barwanyi uwo buramatari avuga ko ibihano bitegekanijwe ku bazobirengako ku bwisoko mu gisirikari abarwanyi b'abanyarwanda bo mu mugwi witwaje ibirwanisho frn ufise ibirindo mw'ishyamba cimeza rya kibira ku rubibe rw'u rwanda umwe mu banyagihugu avuga ko ahari hari abasumabukorwa nabo bagwanye bafatikana igihe kure abanyuranyi b'umuhari wo guharuka rwa sendede efudede barondera ibifungugwa mu mihana iri ku nkengero z'ikibira umwe mu bajejintwaro adashima ko amazina yiwe amenyekana asigura ko abadandaza bakorana nabo bagwanye mu kubaha ibifungugwa mu gihe batevye kubashikiriza ivyo bifungurwa abo barwanyi baca bava mu birindiro harim barimwo maze bakaja kwiba abanyagihugu bitekaniye turaruhishijwe tura n'uburyo abasirikari ata na kimwe bakora ukuri ayo mabi akorwa n'abo barwanyi banakorana mbere n'urwaruka rw'umugambwa uri ku butegetsi hari aheze imyaka itandatu niko yongera ko n'akababaro kenshi abo barwanyi baragira ibitero mu rwanda bakama bahungira mu gice c'ikibira kiri muri mu makomine ya mabayi na abukinanyana ubundi ajejwe intwaro avuga ko abarwanyi batembera mu mamodokari azwi neza baja kugura ibifungurwa ubwoba ni akoho abo barwanyi bashobora kwica abanyagihugu mu gihe evi ivyo bifungurwa bitabonetse umwe mu banyagihugu avuga ko yahisemo guhunga umucumba avuga ko n'umuryango wiwe kugira ngo yikinge amabi akogwa n'abo barwanya musitaneli wakomine mabaye avuga ko azi ayo makuru kandi ko agabisha abajyenge intwaro bamwe bamwe imbere yo kongera koko ababiri muri bo bagiriza gukorana nabo bagwanyi bamaze gushikanwa mu ibohero rya mpimba mu gisagara cy'ubudandajyi bujumbura haraheze igihe narahaye ikigeranyo abankurira ndindiriye icyo bazokora umuntu mbere yo gutuza imigwi y'inkozi z'ikibi niko yongeye ko umwe mu bategetsi mu gisirikare cy’u Burundi akorera muri iryo shamba avuga ko igisirikare cy’u Burundi cyashinzwe muri iryo shamba kugera ngo gicakire abo barwanya basaba abanyagihugu gutanga amakuru kuri abo bose biketse muramatari w'intara yacu ibitoke wewe atera kamo abajerejwe intwaro imbabaye na bukinanya na hamwe n'abasirikari n'abapolisi gukora badahumeka mu ntumbero yo kugwanya uwo mugore wabagwanyi uhakwa gusubiza inyuma intambwe yari imaze gushyikwa ko mwinagugwa yimigendanire hagati y’u y'uburundi nu Rwanda. akareme biro bizoza nawe nyine aragabisha abakorana nabo bagwanyi ahereye ku badandaza akavuga ko bazohanwa bikomeye hakurikijwe amategeko ahanura abanyagihugu kudatinya ha kumwakura kuri telefone kugira ngo bamubwire iki kibazo uko cyifashe tubandandije n'amakuru avugwa ngo mu gihugu cy’u Burundi rumonge hari abantu babiri bafunzwe bazira kubaga inka sipesi na gisitesi bomana asanzwe ari imbonerakureho mu bunywanya w'umuhare warukaga umugambi uri ku butegetsi sanire efurere barahagaritse kuri ubu wa gatatu ku musozi wa gashyashya muri komine n'intara ya romonge umanuka ubushyira uburengero bw'uburundi bagiriza kubaga inka muri iki kiringo kibujijwe bibujije kubaga muri icyo gihugu kubera inyonyko ifata inka yibonekeje kuva ha murusama guhede ibyo bagiriza byabaye kuwa wa kabiri hari inka yabadze inyama zayo zicazenyegerezwa mu nzu kwa space nk'uko ababibonye babivuga kubera ko bibugirijwe iyo nka yabadze mu mpisho umugabo habanje kuboneka uruhusha gutwara umutumba yabyemeye abanje gupfumbatisha amafaranga ibihumbi ijana na mirongo itanu niko abanyagihugu babivuga iyo nka ikimaze kubagwa abanyagihugu baciye birukanka nga aho hantu kugura inyama hari hahetse iminsi atawufunguye akanyama bose bashaka kuzigura umuhana wose wagure bazi ikiro kimwe twagenda kwa kwasipe tutigaragaza kandi byasaba kurira ku ngazi kugira ngo ushobore gushika mu cyumba cyarimwo izo nyama bivugwa n'ababanyi b'uwo mugore apfunzwe icyatumye bafatwa nuko hari imbonerakure yabonye abantu baguma bajyayo ku bwinshi ica irabimenyesha gisite sibomana yaciye amenyesha ko hari inka yabazwe buri amatara y'ubu n'umuyobozi agejeje ubworozi mu ntara baciye bahishikira baciye bahagarika spe nyine iyo nka na gisite sibomana abanyagihugu bavuga ko abakoshege bategereza guhanwa sibomana atarimwo yaratabaje gusa yerekana ibintu bitari mu mategeko abakwiye guhana ni uwo mukuru w’umutumba ari we Fide ndagijimana we yatanze uruhushya rwo kubaga iyo nka na sipi yabikoze aha uruhushya ni uwo yatowe amakuru dukura mu gipolisi avuga ko itegeko ryo guhagarika iyo mbonera kure ryavuye mu burongo zibasendere vurire ku rwego rw'igihugu igipolisi kiracyari ko kirarundira abandi bantu babiri babanze iyo nka inyama zitari i bwagugwe zaciye ziturigwa mu rugero mu rugendo aherutse kugira mu ntara ya arumonge umukuru w'igihugu Neva yaciye akura umuhanuzi wa buramatari ajya iterambere mu ntara kubera kunyuruza igitoro umukuru w'igihugu yaravuze kandi ko habaze inka yapfuye mu buryo budasobanutse muri komine ya rumonge buramatari na busitanile bakaba batanye ku amakosa naho hanze hanze y'igugu cy'uburundi mu nkambi ya zareka malawi itangwa ry'impunzi ugiye yateyeho ibibazo impunzi zo mu ikambi ya zareka muri malawi zirashima impunzi zo mu ikambi ya zareka muri malawi zirashima itangwa ry'impunzi riri riko rirakorwa muri iyi kambi ariko ziriyamiriza byinshi bitari ko bigenda neza zitosekaza iryo tangwa impunzi zishyirwa imbere zikaba ari abashaje abana hamwe n'abakenyezi b'ibungenge umuntu umwe akaba aronswa n'imiburiburi impunzi zibiri ariko naho biri uko imyidugogo niyobora n'aho icukiko rwagihambaye nta cuki kizofasha kinini icyari kuba cyiza uko ibihabwa umuntu umwe byo na kabiri kubera hahetse imyaka ibiri badatanga impuzu kandi murumva ko impuzu zose ziba zarahetse niko bavuga hejuru y'ibyo Barikeka ko imfashanyo inyuruzwa abarongoye abandi mu kibano baramaze gushikana kibazo mu ishyirahamwe hsr ryita ko impunzi no mu barongoye abandi mu ishambi ryiza reka ririmo impunzi zirenga ibihumbi mirongo itanu muri abo impunzi z'abarundi zikaba zirenga ibihumbi icumi na kimwe murakoze mwemese maadutegeye amacui mu makuru yacu n'ibiganiro vyacu twabashikirije ariko mbere yo gusozera aya makuru twasubira tukabashikiriza bikuru bikuru twagiye tuvugako mu makuru ajanye n'umutekano c'ibitoke abaroberi b'abanyarwanda barateye ubwoba abanyagihugu b'imabaye abanyagihugu bo ku mitumba ya gafumbegeti rutorero na hamukoma baratekewe n'ubwoba batinya abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baba mw'ishyamba kamarya kibira baza kurondera ivyo kujya mu banyagihugu basaba ko mutekano wongerezwa kandi bamwe muri bo baramaze guhunga ako karere buramatari waca ibitoke uburaruko bushira uburengero aragabisha umuntu wese akorana n'abo barwanye ubura amatara yavuga ko ibihano bitegekanijwe ku hubazo birenga ko naho mu yavugwa rumonge hari abantu babiri bapfunzwe bazira kubaga inka abo na bo si abandi ni spe na gisesibo mana asanzwe ari kure umunywanyi w'umuhare wugwaruka bw’umugambwe uri ku butegetsi sendede efu barahagaritse kuri wa gatatu ku musozi wa gashasha muri komine n'intara ya rumonge ubumanuko bushira uburengero bw'uburundi abo bagirizwa kubaga inka muri iki kiringo bibujijwe kubaga muri ico gihugu kubera inyonko ifata inka yibonekeza kuva muri rusama ruheze naho hanze y'igihugu c'uburundi mo ikambi yazareka mu gihugu ca marawi itangwa ry'impunzu ryarateye ibibazo impunzi zo mu ikambi ya jerekani muri malawi zirashima itangwa ry'impunzi riri kogwa muri iyi kambi ariko ziriyamiriza byinshi bitari ko bigenda neza bitosekaza iyo otangwa ry'impunzi Mwakoze cyane mms mwadutegiye amatwi mu makuru yacu n'ibiganiro tuba tubashyikiriza indisangu amakuru yacu ni mukanya turabashimira amatwi bari barenga mu gihugu cy'u burundi abari mu gihugu cy'ibangica u rwanda abari mu gihugu Uganda abari muri Tanzania abari muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo reka nabareha kujya amazi manini mu yandi makungu mwese turahabashimiye